Hnub no tuaj mus thauj nplej mas kho siab kawg li na tsoom phooj tsoom ywg. Txoj kev me me aiv li no xwb na, rho tsheb cav thauj xwb. Toj roob hauv hav nws zoo nkauj thiab kho siab tiag tiag li os tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws. Tej toj roob hav no ces ntsuab xwb xiab, dub nciab nciab li no xwb, xiav lwb lus ib yam li qhov nej pom no xwb nawb. Zoo nkauj tiag tiag li. Qhov no nws yog ib qho chaw uas zoo nkauj thiab cov huab nws los pos rau hauv zoo nkauj npaum li qhov uas kuv thaij rau nej saib no nawb tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws. Tej roob hav no nws nyob tau siab heev, kho siab kawg tuaj nyob rau thaj chaw zoo li no ces kho siab tiag tiag li na. Nco tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tej nkauj tej muam heev li na, yog tuaj nyob rau thaj chaw zoo li no na. Zoo li no na, lub tsheb no tab tom tuaj mus thauj nplej na. Thaj chaw no nws zoo nkauj heev, tseem muaj liab muaj cua kaus zom zaws nyob rau cov hav zoov loj loj hauv no na. Hnub no tuaj mus thauj nplej, cov nplej teb uas lawv ua yuav mus thauj nyob rau nram no lawm, thaij los nej tsis pom vim roob tej ntis tag tsis pom lawv cov nplej li lawm. Ib co nws yog cov nyob rau puag tim no na, daj rhuv rhuv puag tim no tab sis lawv twb hlais tag ntaus tag ces tuaj mus thauj lawm xwb. Zoo nkauj tiag tiag, lub hauv hav no nws nyob tau kho siab thiab pom mus deb, lub roob no siab heev pom tag nrho mus rau puag tim tej roob loj ntsuab xwb xiab puag tid, tsaus tsaus puag tid los rau puag tim tej no li lawm. Qhov no rau ntawm tsob ntoo sab xis ces me me tim no puag tim lub roob uas kuv rub los no yog txoj kev tuaj nawb. Deb kawg kiag li, no tid nws tsis yog ze nawb tsoom phooj tsoom ywg, tuaj deb tas zog li nawb. Kuv coj nej los saib li no xwb, lwm zaus pab peb mam li rov qab saib dua. Zoo nkauj kawg nkaus, nyob tau kho siab heev li nawb.